Эһилгиттэн тыа хаһайыстыбатыгар саҥа сокуон үлэлээн барыаҕа, этэргэ дылы өрөбүлүүссүйэҕэ тэҥнээх уларыйыы буолар. Оттон бу тыа хаһайыстыбатын үбүн-харчытын, сайдар хайысхаларын барытын улуустар бэйэлэр быһаарар кыахтаналлар. Онуоха кинилэр бэлэмнэр дуо уонна бу Ил Дархан оҥорбут механизма оччотугар тохтуур дуо диэн ыйытыы эмиэ үөскүүр буолуохтаах. Кырдьык хас биирдиибитин бу тыа хаһаайыстыбата ыйытыылара саҥа киирэр сокуоннар долгуталлар. Онон күндү көрөөччүлэрбит хайаан да кыттыһаарыҥ, эрийэн кэлээриҥ. Бүгүҥҥү тиэмэбитин биһиги тыа хаһаайыстыбатыгар улуустар саҥа боломуочуйалара диэн ааттаатыбыт. Түрдэн 2 тутаҕас тоҕуһун сэттэ студияҕа нүмер уларыйбат, этиилээх, ханаалаах уонна туох эмэ ыйытыылаах буоллаххытына хайаан да эрийэ итиэннэ бэйэҕит көрүүлэргитин, туох эмэ сыыһа баар диэбит буоллаххытына көннөрүүлэргитин, эбэтэр төттөрүтүн хайгыргытын, сөбүлүүргүтүн эмиэ билэриҥит биһиэхэ илдьит быһыытынан ыытаарыҥ. 8 914 279 сүрбэкки 62. Бүгүн биһиги студиябытыгар тыа хаһаайыстыбатын бэлиитикэтин оҥорор уонна улууска тиргэ бу киирбит механизмнары дьоҥҥо тиэрдэ сылдьар дьоммут студияҕа ыалдьыттыыллар. Сахаяна Афанасьевна Павлова тыа хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл бэлиитикэтин министрин солбуйааччыта үтүөкэһэнэ. Үтүөкэһэнэ. Василий Петрович Бессонов бу министерстве кыылы-сүөлү иитии халааларын, племенной үлэни, кооперацияны уонна дьоҕус киэптээх хаһаайыстыбалары сайыннарыыга департаменын салайааччытын эбээһинэһин толорооччу Түгээнэ. Түгээнэ. Уонна дьэ улуустарга үлэлэһэ сылдьар дьон уонна норуот депутата Тихон Николаевич Скрябин Түгэһэнэн Никита Викторович Андреев Горнай улууһун баһылыга Түгэһэнэн уонна Афанасий Петрович Антонов Өлүөхүмэ улууһун тыа хаһаайыстыбатын салалтатын салайааччыта депутаттар районнааҕы сэбиэтин председателэ. Түгэһэн. Дьэ, Билигин оттон кистэл буолбатах тыа хаһаайыстыбатыгар элбэх реформа баар, уларыйыылар сотору-сотору киирэллэр диибит. Билигин бу дойду үрдүнэн муниципалитеттарга сөптөөх сокуоннар да киирэр тураллар, муниципалитеттары хуох тыгыныы диэн эмиэ баар. Ара республика бу төттөрүтүн тыа хаһаайыстыбатын үбүн-харчытын, сайдыытын, атын хайысхаларыгар тыырыытын барытын улуустарга бэйэлэригэр боломуочуйа быһыытынан биэрдэ. Бу аата республика салалтатын өттүттэн депутаттар өттүлэриттэн хайдары муударай санаа курдук үөскээн тахсар бу биһиги муниципалитеттарбытын харыстыырга диэн курдук ити төһө сөптөөх этии курдук өрүннэх чэ холура эн тыа хаһаайыстыбатын халайа дьэр киһи быһыытынан туох көрүүлээххин Өссө төгүл үтүө кээһиннэн мин тус бэйэм санаабар буоллата бу болнуочу тарыйда кэҥээн биэрдэ. Этиргыллы эһиилгэттэн холобур 15 направлениета биһиэхэ эмиэ субвенция быһыытынан хаччыбыт кэлэр. Ону таһынан инвест халааҕа диэн эмиэ хаччы көрүлүнэ. Ити механаварата дети этиргыллы киэҥ кэҥэтээһин буолла биһи болнуочун то механавар конечно бастакы үллэ үллээн хаҕалыбытыгар хаттар баар буолуохтара кистэлэҥ буотах то атак Этэргэ тахылынахсан үлээн киирэн бардахта үчүгэй буолла диэн. Эрдэттэн справкалыны буолла да. Сыа халты тахсан хөп курдук буолла диэн дии. Никита Викторович эн бу муниципальнай сулууспаҕа үлэлээбитиҥ ыраатта. Опыттаах киһи быһыытынан көрдөххүнэ, бу муниципалитеты быыһыыр суол буолуон хөптүөн этиэххэ сөптөр. Үтүө киһинэн күндү көрөөччүлэр. Бастаан туран туох диэн этиэхпин баҕарабын биһиги тыа хаһаайыстыбатын министерствотын кытта Бу полномочияны ыламмыт үлэлии олорбуппут иһин балай да буолла. Онон булана отой хаҥалыы бу полномочия берилер диэн этэр арый сыыһа буолу, бэрээдэгэ арый уларыйар. Бу переданный полномочия буолан тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанарга ааттаан-суоллаан үүккэ, төбөҕө, сылгы хаччыта диэн маннык суоттанан кэлэр. Уонна буллаҕына хоннук же ирдэнэр. Холобура, биһиги ону тугу да уларытар бырааппыт суох, ставкатын уларытарбыт эмиэ көҥүллэммэт. Онон буоллаҕына холобура төһө үүт тутуллунна, оччону холобура 65 хокуойунан биһиги тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанааччыларга тиксэриэхтээхпит. Бу хокуон уратыта диэн кэлэр сылга анаан-минээн итинник барыта ааҕыллар. Уопсай суумата кэлэр уонна мин өйдөбүлбүнэн биһиги төһөтүн үүккэ биэрэбитий, төһөтүн төбөҕө биэрэбитий, төһөтүн сылгыга төбөтүгэр биэрэбитий диэн бэйэбит быһаарар буолабыт. Холобур, быйылгы сылга төбөҕө биһиги 6 миллионтан тахса экономиялаах олоробут. Ол экономиябытын Экономия ханта кэлбитий? Онтон былааннаммытынан төбөтүн ахсаана бачча буолуохтааҕын араас биричиинэнэн ылааччы киһи ахсаана аҕыйах этэ. Онон буоллаҕына, холобура, ол түмүгэр 6 миллион кэриҥэ экономиялаахпыт. Ол экономиябытын хайдах даҕаны атын хайысхаларга биһи үүккэ быраҕан биэриэххэ эбэтэр сылгыга биэриэххэ диэн оннук быһаарар кыахпыт суох. Тоҕо диэтэххинэ, ол онно Ил Түмэн быһаарыыта наада буолан хаалар. Хокуоҥҥа уларыйыы. Онон буоллаҕына... Никита Викторович олох тута быһара эмистин дьэ холо биир чаа бай кэстиэхтэ биэрбитин сөп. Ол гынан баран мин эйигиттэн сүбэ холобура идэлээх идэтийбит уонна бу опыттаах киһи быһыытын ханаан сихпин баҕарабын. Ити муниципалитеттары билигин дойду таһымар сокуонунан холобура хааччахтааһын дуо эбэтэр хорох өттүгэр сабааһын баар да буоллаҕына бу манын төттөрүтүн биһи бу сокуоммут быыһаан хаалларыы диэҥҥэ сөбүлэһэҕин да? Эбэтэр олох быыһыырга ол тохту төрүт оһохту? Оттон уопсай өйдөбүл быһыытынан хокуон уларыйдаҕын даҕаны ити олохтоох бэйэни салайыныы хокуона уларыйдын уларыйбатын хин биир бу полномочия холобура ким эрэ дьарыктаныахтаах. Ону биллэн турар куораттар ол ынах ыан киирэн барбаттара буолуо бу холобура квартиралара сүөһү туппаттара буолуо диэбиккэ дылы хин биир тыа сиригэр буолар. Онон буоллаҕына хин биир ити үлэ ыытыллыаҕа, онтон быраабылата хайдах ол хаччы тыырыллара уонна хайдах миэстэтигэр төһө туох көҥүл бэриллэрэ ити сөптөөх хамсаныылар диэн этиэхпин баҕарабын. Бу республикабыт Ил Дархана хаһыс да сылын ити өттүгэр хайдах гынабытый диэн сүбэлэһэн бу маннык быһаарыы тахсыбытыгар биһи үөрэбит эрэ. Тихон Николаевич сокуоҥҥа үллэспит киһи быһыытынан сокуону баһарын биэрэххэ ити Никита Викторович кырдык сэгэттэ уратытын билигин бу туох сокуону баар? То бу сокуонутун этэр буоллахха то правительство по инициативата диэн бэлэмнээбитэ бу Минсельхоз Сахаян Афанасьевнын биэт сокуон оҥоһулларытааны элбэхтик кэпсэппиппит. Онно то бу эбэн этиэххэ наада ааспыт бүтэһик бу сессияҕа биэһин икки боппуруос көрүллүбүтүттэн бу сокуон ото уларытыы киллэрээһинэ түөрт чаас кэриҥэ быһаарыллыбыта. Үлүгэрдээх элбэх быһаарсыы туох кэнниттэн ылыллыбыта. Онно бу ити арыйыттан эбэн биэримите бу хаҥаттан революционный сокуон диэн бу дьигинэн 2010 сыллаахха полномочия берилибитэ ол гынан баран правительство барыта правительство четко этэрэтэ холору бу ынахха бачча хаччы барда бу бачча барда холору ордубут хаччытын төнүннэриэхтээх ол передвижка диэн буолар бай. Билигин буланы бу хүрбү бес сылтан полномочия политиканы оҥорорго бэрилиннэ. Улуус бэйэтэ оҥорор. Холобура ити бу элбэхтэ кэпсэтэр боппуруостарбыт элбэх улууһунан ырыттым. Мына 39 наадата суох диир киһиттэн бу бэйэбит тан бу кэпсэтэрбит элбэх. Ону билигин улуус бэйэтэ быһаарар. Холобура бу маслацех хуох буолаҕына 39-у Отон быһын хөп. Хөп үүтүн буллаҕына туран этэр эмиэ көннөрөн этиэхпин баҕарам холоро 65 сокковой диэн предел буолбатах хокуоҥҥа хорулла сылдьар хүрбэ бырыһыан иһигэр улуус бэйэтэ быһаарар. Холобура хүрбэ бырыһыанынан улаата 13 сокковой курдук буолар билигин ол иһигэр улуус бэйэтин бу туоҕуттан холобура хаччы бэриллэр була. Бу 100 быр хаччы иһиттэн холобура Кини тыырар кыахтанар. Тыырар кыахтанар. Үккэрэ буолбакка кууруссаҕа, хибинньэҕэ, эбэтэр онно суох булааны төттөрү. Приоритетынан улус бэйэтэ быһаарар. Механизма хайдах буолуой Саханов Насима? Билигин оттон тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ ити чааһыгар биһиги тустаах министрбит первый заммыт особенно бу боппуруоһу курируйдаан олорор. Бу стратегическай сессия араас таһымҥа улуустар да таһымнарыгар уонна уопсайынан туһааннаах тыа сиригэр үлэлии сылдьар дьоҥҥо-сэргэҕэ күүстээх сырдатыы үлэтэ барда уонна элбэх индьиритии да барда диэн бүгүн бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Бу чэрчитинэн билигин бу сокуон олоххо киирэрэ барыла оҥоһулунна диэн этиэхпин баҕарабын. Бу манна ити коллегаларым этэн аһарбыттарын курдук кырдьык Саха сиригэр бу биһиги Сахабыт сиригэр биһиги тон дьокутааттарбыт даҕаны күүскэ үлэлээннэр, ону таһынан биһи правительствобыт, Ил Дархаммыт сөптөөх хайысханы ылынан бу тыа сиригэр саҥа сүүрээн киирэн эрэр диэн бэлиэтээн аһарыахпын баҕарабын. Ол курдук бу Никита Викторович этэн аһарбытын курдук, Афанасий да Петрович этэн аһарбытын курдук, биһиги холобура субвенция чааһыгар 14 хайысханан бу Тихон Николаевич эмиэ эттэ дии, урут барыта тыырыллан кэлэр эбит буоллаҕына, билигин ити этэн аһарбыттарын курдук биир суумманан улууска тиийэр. Дьэ бу тиийбитин кэннэ улуус иһигэр араас таһымнаах элбэх ырытыы баран, оттон эмиэ олохтоох нэһилиэнньэ этиитин ылынан муниципалитет иһигэр дьокутааттары кытта күүскэ үлэлэһэн манна оттон. Улуус иһинэн сөптөөх өйдөһүү үлэтэ ыытыллыан наада. Мин бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Василий Петрович, оттон бу ынахтаах, сүөһүлээх, сылгылаах дьон холоро бу сокуон уларыйыытын хайдах билиэхтэрий? Бу сокуон уларыйыытын кинилэр улуус таһымыгар мунньахтар тэрийэннэр, сырдатыы үлэтин ыытаннар, оннуттан тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин нөҥүө эмиэ көрүөхтэрин сөп. Билиэтэн этэр буллахха 8 миллиард 800 миллион курдук үп-харчы улуустарга тиийиэхтээх. Онтон тыа Сүбэдэ чолкайдыхара суматын? 8 миллиард 800 миллион. 8 миллиард 800 Бу 15 миллиард 300 миллионтан улахан аҥаара ити бириллибит полномочиянан барар. Онтон 2 миллиард 300 курдук 2 миллиард 300 миллион бу тыа хаһаайыстыба министерствота бэйэтигэр хаалар. Бу прямой субсидиялар ити хотоннорбут тутааһыннара, техникалааһыннара буолун улахан хотоннору тутааһыннара полномочията сүрүннээн биһиэхэ хаалар. Ол иһигэр ити грантовай поддержкаларбыт эмиэ сылдьаллар. Там бу улуустарга хаһаайыстыбалар хайдах билиэхтэрэ диэн дьүүллэһии боппуруоһунан билигин хас биирдии дьиэ кэргэн иһигэр даҕаны бу боппуруоһу дьүүллэһэ буолуохтаахтар дии саныыбыт. Ону таһынан улуус таһымыгар эмиэ элбэх дьүүллэһии барыаҕа. Бастакы уочарат улуустар билигин бэйэлэрэ муниципальнай целевой программаларын хаҥардыктарын наада. Ону таһынан стратегияларын, стратегия развития социально-экономическое развитие. Ол онон сиэттэрэн дьэ кинилэр ханнык хайысханан барабытый, бу төбөҕө биэрэбит, үпкэ биэрэбит, сылгыга ставканы улаатынарабыт, гектарга арыы улаатынарабыт, кыччатабыт диэн улуус республика үрдүнэн улуустарбыт тус-туһунан уратылар. Биһи холобура биир халыыбынан барытын биэрэ олорбут буоллахпына кинилэр билигин бэйэлэрин кыахтарын көрөн, биһи быйыл сиргэ үлэлэһиэххэйин күүскэ, эһиил хотон тутуутугар барыахпыт, кэлэр сылга сүөһү атыылааһынан дьарыгырыахпыт диэн үчүгэй баайдык былааннаан стратегияларын оҥоруохтарын сөп. Оттон улууска барар суумма туохтан тутулуктанарый? Улууска барар суумма статистическай дааннай бастакы чыһылатыгар барар. Кыраны хурбу плохой кыраны барар. Статистика дааннайынан хайдах отчуоттаммыт тохсонньу бастакы күнүгэр туругунан барыллар. Бу кэккэ сылларга биһиги үс сыллааҕы кэнники сылларынан ортоку ахсаанын таһаараммыт биэрэрэй буоллахпытына билигин чопчу хыыбыра тиийэ. Ата сылар тутур кэлэн элбээн холору ахсааны элбиир диэбэтэр туох эмэ. Билиҥҥи туругунан кинилэр кулун тутар бастакы күнүгэр дылы чопчу баһарыныахтаахтар. Биһи бу хайысханан барабыт, ставканан үүрэбит көтөбүт. Сөп. Ити туһунан өссө сиһилии кэпсэтиэхпит. Саҥа сокуон туһунан кэпсэтэ олоробут. Тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар улуустар боломуочуйалара хайдаҕын туһунан төрдөн тутаҕас тоҕуһун сэттэ итиэннэ аҕыс 914 279 сүрбэккэ 62 диэн нүөмэргэ илдьиттэргитин эмиэ суруйа олорорун кылгас тохтобул кэннэ көрсүөхпүт. Тыа хаһаайыстыбатыгар эһиилги сылтан саҥа сокуон олоххо киирэр, дьонун улуустар улахан эппиэтинэс сүгэллэр, үп-харчы хайысха сайдыытын кинилэр тыырар уонна онно үлэлэһэр боломуочуйалаах буолаллар. Бу туһунан кэпсэтэ олоробут. Эһиги эмиэ кыттыһарын диэн ыҥырабыт. Дьэ бу эппиппи курдук оттон Өлүөхүмэ, Хаҥалас, Горнай улуустарыгар сиргэ уокка дьону кытта үлэлэһэ сылдьар дьон уонна бу билигин министиэристибэттэн политиканы оҥорууга эмиэ үлэлэһэ сылдьар дьон биһи студиябыт ыалдьыттара. Улуустарга эһиги туох ыттыгытчы үөрэх ыттыгыт. Бу тыа хаһаайыстыбатын департаменын салайааччыларыгар даҕаны, специалистэригэр даҕаны билигин улуустар төһө бэлэм олороллоруй диэн. Элбэх араас таһымнаах мунньах ыытылынна, өйдөтүү дөлөтө ыытылынна. Ити маарын этэн аһарбытым курдук улуус аҕа баһылыктарын кытта сүрдээх элбэх араас таһымнаах кэпсэтиилэр, сэһэргэһиилэр да буоллулар. Этиилэри оттон кинилэр эппит этиилэрин барытын ылынан туран, Олору бу сокуон киирэригэр элбэх үлэ барда диэн этиэхпин баҕарабын. Эп сырдатыы үлэтэ холобура араас ситимнэринэн эмиэ ыытылла турар. Ону таһынан бэйэбит эмиэ тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин иһинэн телеграм-каналбыт да буоллун, уопсайынан тыа хаһаайыстыбатын билим пропагандалаан үлэлиир тыа дьоно бу механизм ото хайдах быһыылаах барыаҕын тааҕын оттон барытын барылын билэ сылдьаллар. Ол гынан баран сорох өттүн холобура чопчулаан бүгүн маннык кэпсэтии ыытыллара сүрдээх дьоһуннаах буолар диэн бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Никита Викторович, чээн Василий Петровичка эбэн биэрдин дии улахан хотоннор диэн. Ол аата тугуй бу боломуочуйаҕытыгар эһиги хотон тутар кыаххыт эмиэ бэриллэр буолар дуу, эбэтэр эрдэ хуоҕа дуу? Оттон инники сылларга бу быйылгы сокуон Биир уратыта ити кыра дьоҕус проектарга үбүлээһин чопчу нэһилиэк оройуоннарынан тыырылынна. Инники сылларга Минсельхозка конкурстарга кэлэллэр этилэр. Холобура, Хотон тутуутугар, канибазаҕа ити республика таһымнаах күрэх оттон күрэхтэһиилэр буолаллар этэ, условно конкурс. Ол конкурска биһи дьоммут тиксэллэр ду, тиксибэттэр ду отой билбэппит ла. Ону бу ити үбү-хаччыны барытын түмэннэр, минсельхозтар бу 2025 сылга оройуоннарынан тыыраллар. Оччоҕо биһи чопчу билэбит. Биһи оройуоммутугар быйыл бачча хаччы көрүлүннэ. Бу хаччы барыта Горнай улууһугар бу канибаза тутуутугар, кыра хотоннор тутууларыгар бэриллэр диэн. Онуота биһиги бу сокуон аннынааҕы докумуоннары кэтэһэбит, быраабылалар өссө чопчуланыахтаахтар. Ол онно бу тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ өссө ханнык объектары бу хаччы суотугар тутуллуон сөбүй диэн эбэтэр оборудование ылыллыан сөбүй диэн быһаарыыта таҕыстаҕына, онно сөп түбэһиннэрэммит биһиги эһиилги сыллааҕы ити үлэбитин өссө чопчулуохпут диэн. Ата улуустарга чоҕоно буллаҕына кимнээх быһааралларый? Бу үүт хаччыта бачча барда, сылгы базатын тутуу бачча барар, хотон тутууга бачча барар диэн ким тыырарый? Баһылык эрэ дуу эбэтэр депутаттары кытта тэҥҥэ дуу? Эбэтэр хамыыһыйа дуу? Отон механизма оройуоннарга барыларыгар биир хаччы усухаҕа кэлэр. Усуха конкурснай хамыыһыйалаах, ол конкурснай хамыыһыйатынан ити үлэ ыытыллар. Хим биир тыа хаһаайыстыбатын управлениета эппиэтинэстээх орган болор хим биир ханнык баҕар оройуоҥҥа. Кини бу боломуочуйаны олоххо киллэриигэ анаан-минээн тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтиттэн үбүлэнэр. Онон буоллаҕына, холобура, биһиги ыллыбыт даҕаны тыа хаһаайыстыбатын управлениета туораҥ, би баһылыктар бэйэбит эрэ быһаарабыт диэн оннук буолбат. Онон буоллаҕына, бу хаама сөпкө эттилэр, биһиттэн син биир тыа хаһаайыстыбатын хайысхатын барытын ирдэнэр, биһиттэн ирдииллэр. Ону биһиги хайа өттүн приоритет быһыытынан оҥороммут дьаһанарбыт ол онтун эрэ чуолкайдаһабыт уонна ставкатын. Хамыһыйаҕа холобур кимнээх киирэллэри холобур чэйэн буйан тыа хаһаайыстыбатын управлениетын халыйалар киһи. Так. Не туох этих барын. Эрдэ теме барын эппиттерин курдук иккитинчи уолта те по передаче отдельных госполномочий закона уже киирбитэ, үллүү турар. Халахсын үллүү олорут. Онно буоллаҕынан единая субвенция диэн понятие бар диэт холобур биһиэхэ. Ол ол аата буоллаҕынан холобур ылгы төбөтүгэр, бурдук гектарыгар, хортуппу гектарыгар, оҕуруот аһын гектарыгар уонна хибиннэ баазовай хаһаайыстыбаларга диэн. Бу биэс көрүҥҥэ буоллаҕынан холобур ити постановление эмиэ киирэһэрдэр правительство генигэр холобур улуус приоритет оҥорон бэйэтэ ставкатын улаатыннаран биэриэн кыччатан биэриэн диэн понятие баар этэ. Холобур 445 постановление да холобур эһиилгэттэн этэргэ дылы хас биирдии уже көрүҥҥэ улуустар этэргэ дылы бэйэбит били приоритеппытын талан һин биир администрация улуус администрациятын через баттынан дьаһалта кыахтаах. Онно холобур биһиги ставкалар онну утвердигнахтаахпыт. Ити баран бу Василий Петрович эмиэ эппитин курдук. Приоритет быһыытынан ханна хотон тутуллар база тутуллар диэн курдук. Һин биир бастаан туран буоллаҕына туох буолла дии. Туох ставкалары бэриэт. Бу 10-15 туох баар буолар диэбит. Олор хайысха ол онно биһи утвердигната бастаан туран ставкаларбытын хоннук курдук эрдэ олорбуппутун курдук эмиэ улуус иһинэн холор дьаһал таһаараммыт, бэрээдэк таһаараммыт биһиги ити субвенцияны биһиги субсидия быһыытынан тиэрдиэхтээхпит бэйэбит тыа хаһаайыстыбатын оҥорор хаһаайыстыбаларбытыгар. А так инвест халаатыгар буола холор эмиэ бу месяц уже определенность киирдэн биһи эмиэ бэрээдэ оҥороммут эмиэ конкурс быһыытынан. Тон эмиэ бэйэм тус этэргылы ханаалаахпын холобур биһиги былырыын буоллаҕынан эмиэ правительство дьаһалынан үлэлэһэммит приказ Минсельхоза бара об утверждении о рациональном размещении муниципальных ну, производственных и обслуживающих объектов диэн бар. Тэмэһэн бар итини эмиэ тутуһукпутун диһаныбыт. Олор ити инвест алааттыгар. Ону то пока конкретно этэргэ оннук указ тыа хаһаайыстыбатын министерствотын Оттон бу анал хамыыһыйа чиэһинэйдик, дьэҥкиттик барытын бу холобура сөпкө тыыран олорор диэн ити сокуон хараҕар сөп түбэһэр диэн ким хонтуруулууруй итини хайдах буоларый? Холобура, бу манна оттон коллегаларбын да кытта кэпсэтэн, онно уопсайынан тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ бу сокуон тахсыбытын кэннэ билигин соглашение баттаһыыларыгар хас биирдии көрүҥҥэ индикативнай показатели эми биэрэр. Ол аата индикатор турар. Ол аата төбөтүн ахсаана бачча сүөһү ахсаана холобура. Ыанар ынах ахсааны баччаҕа тиийиэхтээх, ылгытын ахсааны баччаҕа тиийиэхтээх, үүтүн воловой удойа кээмэйин эмиэ туруорар. Билигин була бу биһиги Ил Дархаммыт ыйааҕа укааһа тахсан бу биһи кулун тутар хүрбэх ысчыылатыгар бу 2024 сыллаахха тахан турар 269-таах. Ол онно биһиэхэ биһиэхэ оттон тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр уонна туризм да өттүгэр ону биһиги бу аҕа баһылыктарбыт, уопсайынан улууска үлэлиир тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ, Ил Түмэн депутаттара, биһиги бу управлениеларбыт ону барытын билэн олороллор. Биһиги холобура хас биирдии көрүҥҥэ холобура ыһыы да өттүгэр биһиги холобура биэһин тыһыынчаттан 70 тыһыынчаҕа дылы 2 30 сылга бу показатели таһаарыахтаахпыт диэн холобура үлэлээн турар бааһыналары ол эбэтэр сылга 4-5 тыһыынча гектар бааһына биһиэхэ үлэлиир буолуохтаах. Ону таһынан биһиэхэ биһиги бу тыа хаһаайыстыбабыт Российскай Федерация министерствотын эмиэ бэйэтэ требованияларын ирдэбилин биир ыытар. Аха, ол чэрчитинэн холобура биһиги билигин туорахтаах культураны бу ааспыт нэдиэлэҕэ холобура задание биэрдилэр. 11 тыһыынчаттан 26 тыһыынча гектар иэннээх эргэ таһаарын диэн. Ол эбэтэр холобура бу показателлэр, бу индикатор быһыытынан хас биирдии соглашениеҕа эмиэ ыйыллан бу кинилэр ыытар бэлиитикэлэригэр холобура сорук буолан турар. Ол аата холобура бу сокуон ахсаанын элбэтиигэ туһуламмыт курдук эбит Холобура оттон тыа хаһаайыстыбатын дьоно бары да билэбит. Аха, холобура биһиги билигин этинэн хааччыллыыбыт 26, 27%. Ону таһынан биһиги үүт бородууксуйанан эмиэ хааччыллыбыт, оҕуруот аһынан хааччыллыбыт 37, 38 бырыһыан сыллата. Ону холобура биһиэхэ Ил Дархан уонна осенин биһиги бырабыыталыстыбабыт даҕаны сорук туруорар. Холобура биһиги бэйэбит оҥорон таһаарар бородууксуйабытынан бэйэбитин хааччыныахтаахпыт. Ону таһынан продовольственная безопасность диэн ол өттүн эмиэ толкуйдуохтаахпыт. Аты бу хокуон онно үлэлэһэй да? Үлэлэһэр була. Мин санаабар Ай өттүнэ. Бу хокуон элбэх оттон үчүгэй аҕалыы диэн оҥоруох буолаа дии. Бу хокуон холобура төрүүтэ туохха сытарый? Ил Дархан олун тута хүрбэ аҕыс психолатыгар бу быйыл стратегическай укааһын баттаабыта. Ол онно үрдээх оттон улахан сыыппаралар тураллар. 30 сылга дылы то бу барыбытыгар Адаанньа Ил Дархаммыт биэрдэ бу улуус баһылыктарыгар, министерстволарга, правительствоҕа бүтүннүү олору ол Минсельхоз эрэ буолбатах, Минэк, Минфин, правительство председателигэр, Ил Түмэҥҥэ ол ол хыпарлары буоллаҕына биһи бүгүҥҥү күҥҥэ хэттэ бырыһыан хааччыйар буоллахпытына бэйэбит тэрилтэбитлэрбитин бу госучреждениелары, муниципальные учреждениелары ону ол 60 бырыһыаҥҥа тиэрдиэхтээхпит. Үүтү 15 тыһыынча тоннанан эбиэхтээхпит отут сылгылы. Эт оҥоруутун 8 тыһыынча тоннаалы. Онон тонна бу производствоны балтараа төгүл эбиэхтээхпит. Бу оттон үрдээх күүстээх ыпырлар. Онно үлэлэһэрбитигэр бу хокон улуус баһылыктара, нэһилиэк баһылыктара, депутаттар, хаһаайыстыбалар бэйэлэрин политикаларын оҥороллоругар кыах биэрэр. Билигин буллаҕына атын эмиэ этэргэ кутталлаах кэм бу маннык боломуочуйа бэрилиннэҕинэ ол хамыыһыйа тыырар буоллаҕына коррупция игин тахсыыта ити хайдах хонтуруолланыай? Билигин барыта кэтэнэ манана сылдьаллар диэбит сөп. Ким даҕаны ону сыыһа-халты киирэн биэрбэтэ буолуо. Сүрүн сыала-соруга бу сокуон үчүгэй диэн төһө хаччы көрүллэр бу улууска. Ол хаччы холобура бу Горнай улууһугар көрүлүннэ 200 миллион. Бу хаччы барыта оройуоҥҥа хаалар диэн. Оннук өйдөбүлээхпин мин. Ол оннугар буолана бу маны бу хаччыны сөптөөхтүк, көдьүүстээхтик туһанан бу ити этиллибитин курдук аһылыгы элбэтиитин биһи хаччыахтаахпыт. Ол ата аһылыгы аһылыгы элбэтиитин. Ол бүтэһик результата ас буолуохтаах була. Эт буолуохтаах, үүт буолуохтаах, продукция буолуохтаах. Киһи сыыраһын диэн. Киһи сыыраһа. Эт үүт ас. Да. Ол ону иһин биир ол ону оҥорорго ынах баар буолуохтаах, ылгы баар буолуохтаах, атын да көрүҥнэр буолуохтарын сөп. Ону ынахтан сылгыттан ас тахсарыгар сир оҥоруута эмиэ бар. Обязательно була. Ол иһин буолаҕына биһиги ити холобура бу быйылгы сылга эксперимент быһыытынан хотон тутаммыт 13 айшийскай породаны аҕаллыбыт. Уонна бу хас биирдии сүөһүттэн 6 тоннаны ыахтаахпыт диэн сыал-сорук оҥостон дьарыктанан эрэбит. Билиҥҥитинэн ортотунан чэ 2000 кэриҥэ литерини сылга ыыллар. Онно бу биир киһи холобура көрө сылдьар сүөһүтүн ахсаанын үөрэтэн көрдөхпүтүнэ, билиҥҥи туругунан тутан олорон, сүөһүтүн ахсаанын тутан олорон, биһиги продукциябытын үс төгүл элбэтиэхпитин сөп курдук. Ити, ити суолу сөптөөхтүк дьаһаннахпытына. Онно буллаҕына, оннук кыах баар диэн биһиэхэ науканан дьарыктанар ыччаттар кэпсииллэр. Ону сөптөөхтүк аһатыахтаахпыт, элбэх ыһыы үлэтин ыытыахтаахпыт, элбэх комбикорум өттүн, ити отун өттүн дьаһаныахтаахпыт диэн кэлэр. Сэбитинде биир кэлим хайысхалаах үлэ бардаҕына кырдьык тахсылах буолуо, кылгас тохтолканы көрсөбүт. Саҥа сокуон кэскиллээх өрүттэрин кэпсэтэбит. Бу тохтобул кэмигэр Василий Петрович манна туох диэтини электронный бюджетирование диэн. Дэтэ хаамай наадалаахпыт иннин дьэлэбит диэтини быһааран биэриэххэ эрэ чуолкай. Бу федеральный хокуоммут уларыы киирбитэ кэлэр ылтан субсидияны ылар дьонор барыта единый платформа оҥоһуллубута. Электронный бюджет портал ол онно киирэннэр заявкаларын биэрэллэр. Ол эбэтэр улуустар билигин субсидияларын Үүккэ буллун, төбөҕө буллун, гектарга буллун, табаҕа буллун, тутууга буллун, барыта электронный бюджетин оҥороллор. Аны ким оҥороруй? Улус Улуус дьаһалтатын иһигэр тыа хаһаайыстыбатын управлениета эбэтэр экономическое развитие халаата хап. Ол ити үлэни тэрийэргэ тыа хаһаайыстыбатын министерствотын иһигэр тэрилтэлээхпит. Центр ресурсного обеспечения агропромышленного комплекса диэн. Бу хаҥа дьыл бүтүөр дылы улуустары барытын кэрийэ сылдьаллар. Семинар тэрийэ сылдьаллар. Чуолаан тыа хаһаайыстыбатын специалистэригэр уонна тыа хаһаайыстыбатын управлениетын халаттатыгар. Бу сокуон бу үһү тылга холобура тыа хаһаайыстыбатын министерстволар кэккэ субсидияларын үксүн федеральнай харчытан үбүлээһиннээхтэр оннук тэрийдибит. Онто кэлэр сылтан Саха сирэ барыта улаата Россия үрдүнэн регионнар баранна киирэллэр. Бу атахтан хөп интернете мөлтөх эйин улуустарга. Оччотугар? Оччотугар заявкаларын кыайан биэримиэхтэрин сөп. Ол аата заявка, заявкаҕа кыттар киһи, холобура чааһынай киһи бу 39 тыһыынчанан ылар буоллаҕына кини госуслуган нөҥүө электронный цифровой ключ ылыан наада. Сөп? Госключ. Онтон тэрийиилээх хаһаайыстыба бэйэтэ электронный цифровой бэчээттээх, подписьтаах буолуохтаах. Заявкатын оннук биэрэр. Та бу тыа хаһаайыстыба министерствотын иһигэр баар субсидияларга дьон уже кыттаннар бу агростартап буоллун, семейный буоллун барытын оннук тэрийбиппит. Онно сылгы хаһаайыстыбаларыгар онно атын даҕаны департаменнар отделлар эмиэ оннук тэрийбиттэр. Ол иһин дьон уже илэ хараҕынан тута илиитинэн көрөн хайдах биэрэри биллилэр. Онтон биһи билин сүрүн сыалбыт-сорукпут диэн дьоммутун онно бэлэмниэхпитин наада. Ото кырдьык ол холо сибээс суох сиригэр олорор буоллахтарына хайыры дьаһалтанан да? Билигин олохтоох дьаһалтаҕа ыраах Арктика буоллун, хоту буоллун, суола иһии илгэ буоллун, олохтоох дьаһалта аһын биир баар интернет. Ол интернеккэ кэлэннэр оттон специалист нөҥүө көмөтүнэн заявкаларын биэрэллэр. Дьиҥинэн биир өттүнэн эттэххэ бу хайдыы биир өрүтэ киһи дьиэтиттэн сытан телефонуттан заявкатын биэрэн кэбиһэн сөп. Холобура дьиҥинэн Ой таппакка атаатахха киһи ханнык удобнай буолла дии. Аха. Холобура да. Ол иһин бу олох ирдэбилэ Оннуттан биһи туспа дойдуга олорбоппут, ол иһин ол ирдэбилгэ эмиэ эппиэттиэхтээхпит. Оттон но кадр вопроһа кырдьык күскэ туран сөбүттэ. Бары тиийэллэр да хас биирдии нэһилиэккэ бар да тыа хаһаайыстыбатын управлениета специалиһэ. Сүрүннээн эттэххэ бааллар. Холобура, сорох хартыыналар маннык бааллар. Биир муниципальнай образование 2-3 нэһилиэк баар буолуон ол онно биир специалист олорор буолуон. Бу манна тыа хаһаайыстыбатын управлениелар уже эрдэтинэн ону көрбүттэрэ, билбиттэрэ. Бу специалистери элбэтии чааһыгар эмиэ үлэлэрин ыыппыттара. Маны баһарыахха эрэ 2021 сыллаахха Ил Дархан ылбыт механизма чутугар бу кэмҥэ бу сокуон бу үлэлээн бардаҕына тохтуур дуо диэн ыйытыы эмиэ баара. Ити хайдаҕый? Тоҕо тохтуур диэн буолбат була. Холобура, уларыйыыта диэн маннык 101 сыллаахха ылыллыытыгар биһиги үс сыллааҕы прогнозный данныйлар этибит. Ол аата холобура бу 101, 102, 103 сыл хыбыратын ылан баран 104 сылга прогнознай ортотун ыламмыт биэрэбит. Бу үс сыл иһигэр эн бачча аттааҕа этиҥ, сирэйниин бачча таххар эбит диэн оннук биэрэр этибит. Үүккэ буллаҕына прогнознай дааннайынан эмиэ биэрэр этибит. Онтон билигин буллаҕына төттөрүтүн тохсунньу бастакы дьыһылатыгар эн сүөһүн ахсаана бачча, үүтүн ыама бачча, онно бу кэлэр сыл бүтүөр дылы эн төһөнү былаанныыргыный диэн дьүүллэһэбит. Ыллыбыт даҕаны бэйэ быһан аспаппыт. Ол аата улуустары кытта биһи үлэлэбит, кулун тутар бастакы чыгылатар да кинилэр мин бу 25 сылга Бу субсидиябын ыллым, приоритеттарбын араардым, онно бу таһымҥа тиийиэхтээхпин диэн бэйэтэ суоттаан ааҕынан биһиэхэ биэрэр. Ол онон дьүүллэһэн ылабыт. Аны маннык партия практика көрдөххө, хөп холобура ити тыа сиригэр дьоммун дьону кытта кэпсэттэхпинэ, бэс ыйыттан үүт хаччытын бокка олоробут диир дьон эмиэ бааллар. Ити бүгүн кэлин чуолкайдаабытым, били былааннарын толорон баран, былааннарыттан таһынан бардахтара о хаччылары кэлбэккэ турар диэн бар дии. Василий Петрович, эмиэ билигин бу хаҥа дьылга төлөөтүбүт диэтиҥ. Ол ата буллаҕына холобура үүт хаччыта ол былааннары толбуттарын кэнниттэн эбии туттарар буоллахтарына атын хайысхалартан киирэн биэрин хөп да бу хаҥа хокуонунан. Онон улуус бэйэтэ төлүөн хөп да холобура сыл бүтэрин кэтэспэккэ, эһиги дефицит экономиканы экономияны ааҕаргытын кэтэспэккэ. Тэ билиҥҥи туругунан этэр буллаха хүббе биэс сылтан ини улуус уже чопчу билиэхтээх. Мин чопчу бачча үүтү тутаммын заготовкалаан, переработкалаан ас оҥорон таһаарабын диэн. Онтон былаанын аһара толорор буоллаҕына, уже бу сыл аҥаарынан иҥин биһиэхэ сурук суруйан биһини кытта дьүүллэһэн өп. Биһи холобура ол өттүгэр бюджеттэн эбии үп үбүлээһин буллахпытына, ол вопрос быһаарыллар. Онтон үбүлээһин ох буллаҕына ити боппуруоһу кыайан баарбаппыт. Ол иһин улуус чопчу билиэн наада. Төһөнү үүтү былааннаан заготовкалаан оҥорор. Биллэн турар, манна биһиги бюджеттэн үбүлээһини туруорсуктаахпыт. Тоҕо бордууса оҥоһуллан таххарыгар биһи эмиэ интэриэстээхпит. Нэһилиэнньэбит хааччыллыктаах буолла ити этиллибитин курдук. Ити өттүгэр холуура араас этиилэр бааллар. Правительствоҕа резервнэй фоҥҥа маннык үбүлээһин баар буолуохтаах, резерв баар буолуохтаах диэн. Ити өттүгэр эмиэ туспа көрүүлэр бааллар. Итиннэ тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ биһиэхэ эрэннэрэр. Инник механизм баар буолуо, былаан аһары барар буоллаҕына диэн. Онно үбүлээһинин тиксэриитигэр үлэни ыытыахпыт диэн, тоҕо эттэххинэ, булгуччу биһи элбэҕи оҥорон иһиэх буолуохтаахпыт диэн. Республикабыт Ил Дарханын ыйааҕын толорор буоллахпытына. Сыллата элбэтэн иһиэхтээхпит, сүөһүтүн да ахсаанын, сылгытын да ахсаанын, ити продукциятын да ахсаанын. Онон буоллаҕына ити механизм иһин биир бу сокуонунан көрүллэр диэн мин өйдөбүллээхпин. Эбэр хаччы ханна бар? Эн 2 миллиарды граннарга иҥэр хаалар диэтин дии. Ол холобура эбитэр республика эбии дохуоттаннаҕынан биирдэ кэлэр. Оттон экономия быһыытынан холобура бу дьэ хайар улуус хете тоһумматаҕын биэрин хөптө. Ол иһин этибин дьаһыл ортотун түмүгүнэн ити дьүүллэһии таххар. Холобура ханнык эрэ улуус этэр мин былааммын кыайан толорбот эбиппин. Холобура форс-мажор диэн баар. Айылҕа хоромньута диэн баар. Баһаар буолуон сөп, уу буолуон сөп. Ол түмүгүнэн мин кыайан толорбот эбиппин диэн былааммын аччатын диэтэҕинэ биһи атын улуустарга таххабыт. Ким былаанын аһара таххарый. Ол ол ити чолкайдыһатын холоро атын улус биэрин хөп диэн. Ликидка баран хөп улус. Эбен этем этэ ити сессияга даҕаны бу комитеттарга даҕаны ини элбэхтэ дьүүллэспиппит. Ну туох диэн бар буолуохтаах. Резервный фонда курдук бар буолуохтаах. Биһи бу үүт тутар дьону, хаһаайыстыбанан дьарыктанар дьону то стимулируйдуохтаахпыт. Хаччахтыахтаахпыт. Хаччахтыахтаахпыт. Эн толордуҥ бу үүккүн эбии эһи холобура быйыл биир тоннаны оҥордуҥ, эһиил икки тоннаны толорорго үлэлиэхтээххин. Онно Минфин, Министерство экономики барыла бар буолуохтаах. Олоро билигин ити Минсельхоз бэйэтэ то бюджеттаах үптээх харчылаах. Ону холобура улуустар бары Горнай улууһа толордо, Хаҥалас толордо, Мэҥэ Хаҥалас толордо. Оччоон хачыта бүтэ алар бу. Ол онно бу Ил Дархан укааһынан ити 15 тыһыынча тоннабыт резерва бар буолуохтаах. Касса буолла. Холобура бу Минфин бу кассаҕа бачча биһи хаччылаах буолуохтаах. Ол ону Ил Түмэн Ол тыырыллыбыттарыны таһынан. Таһынан, таһынан. Оччоҕуна биһи дьоммутун бу хаһаайыстыбаны, холобура ол 6 тыһыынча тоннаны ыыбыт диир буоллахтарына, биһи ону хаачыйыахтаахпыт. Хаатыр үлэлээ диэн буолуохтаах. Оччоҕуна эрэ биһи хайдыбыт хаһаайыстыбалар оннук диэн уверенность баар буолуохтаах киһиэхэ. Бу билигин булааны арый төттөрү оҕус холобура. Мен буламмын толордум, миэхэ бии хаччы кэлбэт тема ыыта миэхтэ. Бюрократическай механизмнарына хаччы боппуруоһугар иҥнэр була. Инне хокуон хокуон өттүттэн үлэлэһиэххэ наада, бары бииргэ үлэлиэхпитин наада инне. Дьону хааччахтаабат гына. Приоритет оҥордубут. Билигин наоборот, үчүгэй баайы кэбинэр кэллилэр диэн бэлиэтээн аһарыахпын баарабын. Холобура, бу маннык Ил Түмэн депутата, бу холобура Тихон Николаевич билигин аҕа улуус аҕа баһылыктара, холобура бу тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ, управление начальниктара, тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ, тыа дьоно. Уопсайынан бары бииргэ түмсэн бу бары сомоҕолоох буоллахпытына биһи хайдах даҕаны ситиһиэхтээхпит. Уонна бу курдук биир сыалы көрөн диye. Биир сыалы көрөн. Онон бу вопрос хайдах даҕаны быһаарыллыаҕа диэн тэринэбит буоллаҕа. Онон халбат дии. Көрөччү бар. Истиэххэ эфиргэ таһаарабыт. Истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Үтүө кэһэнэн. Дьэрэ. Истэбит. Моторкачай муос күрэбит. Баары баарына кырдьыгы кырдьыгына кэпсэтиэххэ наада диэн тыл этии киллэрэбин. Иккис диэн Вячеслав Анатольевич Штыров. Хаҥалас улууһугар тахсарыттаҕына мин улахан мунньахха ыйытан турардаахпын. Вячеслав Анатольевич бу алмаастан, көмүстэн хаһан да киирбэтэх улахан үлүгэрдээх үп киирдэ Саха сиригэр. Улаханнык туһалыахтаах ол үп. Ол үппүт буоллаҕына сахалары сыырныы баран ону иҥэн сүтэн хаалла диэбитим, ыйыппытым. Ону сөпкө, сөпкө ыытаҕын диэбитэ. Төһө хаччы киирбитэ, үп хаччы киирбитэ биллэр диэбитэ. Ол гынан баран, ол хайдах туһаныллыбыта диэн, вот в чем вопрос диэбитэ. Ону булан бу сахалыы толкуйунан толкуйдаан көрдөххө, отол үбү хаччыыта иһэр дьоннор куоракка квартира, джип, массыына, даача, ол бэйэгэ ылынаннар ол онно барда буолуо диэн мин сүрэҕим хэрэ. Уонна оттон бу олохтоох дьоннор бэйэлэрин нэһилиэктэрин иһигэр баар үбү-харчыны хайдах хонтуруоллаабаттар, хайдах туохтааҕар үчүгэйдик билбэттэр, көрбөттөрүй. Холобура ити хас эмит сүүһүнэн мөлүйүөннээх хотону көрөн туран, улахан көмүскэл оскуолаттан көрөн туран хайдах сөбүлэҥнэрин биэрэллэр. Ити баһылыктарбыт, нэһилиэк баһылыктара, улуус баһылыктара, специалист бөҕөтө баар дии. Ол хотоннор олох туох да туһата оттон таах көмүскэ көхсүлэрэ туран хаалар дии. Ону ким эппиэтин үөрий? Это бу билигин эмиэ этэҕэт бу дьэ хаччыны бэйэбит тыырыахпыт диэн. Эмиэ дьон сэргэ иннэ урукку налыырды хонтуруолу тилиннэрэн ону хонтуруоллаһыы ханаада диэн этии киллэрэбин. Сөп махтанабыт. Ханнабытын этэх суохха эрэ биир мүнүүтэ халла. Ити хотоннорго этери буллака ити граннан прямой субсидияны ылан баран арааһына биричиинэнэн олоххо үлэлэрин киллэрбэтэх дьоннор бааллар. Ким эрэ хук буолан хаалар, ким эрэ банкрот буолан хаалар. Ону билигин биһи улуустарга бу инвест быһыытынан биэрдэхпитинэ кинилэр кыра хотоннору туталларыгар улуус бэйэтэ билэр. Холобура, кини бэйэтин балансыгар ити хотону. Онно бу киһиэхэ буор босхо үлэлээ диэн биэрэн эбэтэр бу хаһаайыстыба үлэлиирэр хамныырыгар бу эйиэхэ субсидия бэйэн үлэлээ диэн. Ити икки өрүттээх. Холобура, оттон биһи көрүүтүн эмиэ улууска бас билиитигэр хаалар ордук. Тоҕо диэтэххэ, бу холобура киһи кыаммат буоллум, бүттүм, хабыллабын диир буоллаҕына, кини бэйэтин көр көрүүтүнэн эн маны киирэн үлэлээ диэн киһиэхэ биэрэр. Хотону бэйэтин. Оччоҕо хотон кини эти этэр ди хотон туран хаалар диэн. Ол хартыына холобура суох буолан. Онтон бу тыа хаһаайыстыба министиэристибэтэ өттүгэр эмиэ туспа көрүүлэрдээхпит. Биир тэрилтэ быһыытынан үлэлэтэммит, субсидияны киниэхэ биэрэммит, ол тэрилтэ хотону тутар, онно улууска бас билиитигэр биэрэр диэн. Ити төр көрүүлэр эмиэ бааллар. Ити оруннаах ити. Сөп эмиэ салгыахпыт, кылгас тохтобул кэннэ көрсүөхпүт, эриэн кэлээриҥ, ыйытыыларгытын, санааларгытын суруйаҕыҥ диэн ыҥырабын. Бу күннэргэ дойду президенэ Владимир Путин уонна республикабыт Ил Дархана Айсен Николаев сыл түмүгүн таһаарда, кэлэр сылга саҥа соруктары туруорда, федеральнай мунньахха уонна судаарыстыбаннай Ил Түмэн мунньаҕар эмиэ туһаайан этиилэр буоллулар. Бу манна биһи бэйэбит оҥорон таһаарар продукциябыт элбиэхтээх диэн сорукпут бу кэлэр сылбытыгар хайдах туолуоҕай уонна бу сокуон хайдах онно дьайыаҕай биһиги быһа эфирбит салҕанар түрдүнүккэ тутаҕас тоҕуһун сэттэ студияҕа нүмергэ эрийэн кэлээриҥ. Дьэ билигин биһиги ити бэйэ аһын диэҥҥэ киириэхпит иннинэ быһааран биэриэххэ эрэ 14 хайысханнан бу субвенция бэриллэр диэтим. Ол хайа хайысхалары уонна 15 ити инвест программа диэтиутуну баһарыбыт да. Отун 14 хайысхабыт диэн бу 2010 сылтан бэриллэ сылдьыбыт хайысхаларбыт барыта киирэн дьалар. Ити Ынах сүөһү буолбутах. Ынах сүөһү, сылгы, үүнээйи буоллун, оҕуруот аһа буоллун, хортуоппуй буоллун, бурдук буоллун, холобура таба таба иитиитэ буоллун, звероводство эмиэ киирэн сылдьар. Ити 14 хайысха урут-уруккуттан баар хайысхалар, ону таһынан теперь бу көттөгүн барыта киирэ сылдьар буолаа Уон бэсиһинэн бу инвест диэн эбии киирэн бүттэ. Ол инвест Кыра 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 хотон тутуутугар. Кыра кыра хотон тутуутугар сылгы базата буолуон сөп уонна переработка өттүгэр дьиэ дьиэ оборудование өттүгэр буолуон эмиэ. Маслосыах тип. Маслосыах. Овощехранилище эмиэ 200 тоннада киирэн турар эмиэ. Көрөөччү бар, эфиргэ таһырыкка истэбит, үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Эфиргэ таҕыстыбыт, баһалыста ыйытыгын. Үтүө киэһэнэн. Ньэлбэҕэйдэ хаамай тоҕоссо биэри турар. Дьэрэ Биэри буола турар. Бу дьураттан Уйбаан Петрович Пономаревтан кыйдаҕа. Иван Петрович, хайдах көрүүлээххиний? Болмочуну биэри буолтут сылга дьэ кыра үлсээтин хаамай үчүгэй дьаҕалы ылынан дьон үөрэбин, үөрэбит. Итинэ ыйытыым маннык. Правительство уурааҕа ити 14 конечно. Правительство уурааҕа таҕыста дуу, өссө да илик дуу. Итиннэ ити 14 хайысхаҕа мин ыйытарым бар ити ким икки аҥаар миллиарды тутууга граҥҥа анаан министерство хааллардыбыт диэн этэн аһардыгыт оччоҕуна улуустар ити улах итилиин таарыйдыы гынан улахан хотоннор эҥин тутар буоллахха министерство үбүлүүр да ити 14 туһайыгар бакаччыттан бакка улахан тутуунан министерство олордо иккис ити Никита Викторович Горнай Ити боломуочуйа кэлбитиҥинэ дьаһаама переработка едиинэй буолуохтаахха хаста. Ону ити кэлбит хаччылары нэһилиэккэ тиэрдэр ханалааххыт иһин биир едиинэйинэн барытын субсидиятын түҥэтэр туох итиннэһэн алар буоллар. Чуона үсүһэ кылгас ити хаччылар былырыын үс хаччыта иҥинде ыам ыйыгар тиийэ кэлбэккэ айдаан буолбут. Ити Министерство ити кэлэр хаччыны примерно түһэҕэ түһэриэҕэ. Хаһан да тиийдэ. Махтал. Иван Петрович махтал. Самай тоҕостоох ыйытыылары. Дьара бырыбылыста уурааҕа тахсар да. Хаһан таҕыста. Биһиттон бу хаһаайыстыбатын министерствотын иһинэн билигин сөбүлэн түһэрсэн баран ити маарын эти наһарбыппыт курдук 14 хайысха онно ити 15 инвест хайысхаҕа нэһилиэктэргэ билигин ити улуустарга полномочия бэриллэринэн ити хотон боппуруоһугар бастаан эппиэттиим. Онно холобура биэһин төбөҕө дылы кыра кыамталаах тутуулар улуус иһинэн бараллар. Онтон уже элбэх төбөлөөх, сүүс төбөлөөх, онтон үрдүк төбөлөөх уже тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин линиятынан үбүлэнэр буолуохтара. Онно хаччы тиийэр да ол. Аха, онно буоллаҕына оттон биһиги бу тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин иһинэн билигин туһааннаах үлэһиттэр, туһааҕар суоттуур специалистэрбит, биһиги департаменнарбыт ити чааһыгар ото биһиги бу анал холобура переработка да чааһыгар бу животноводство өттүгэр, растениеводство өттүгэр күүскэ өттө хамсаныылар бараллар диэн этиэхпитин баҕарар. Холобура паспорт проектов диэн билигин сүрдээх элбэх биһиги өттө бырайыактардаахпыт. Ол курдук биһиэхэ тыһыынчалаах, тыһыынча төбөлөөх хаҥалыы сүөһү тутар коровниктар тутуллуохтаахтар. Ону таһынан бары ситэбилээх дьаат билигин бу цифровизация киирбитинэн ол чэрчитинэн холобура ити агрономия да өттүгэр роботизированнай фермалар, ону таһынан холобура вертикальнай теплицэлэр, билигин агродроннар, холобура бу летательнай обычно көтөр дроннар ыһыылары кээмэйдиир, учуоттуур. Холобура биһиги маан урут да оттон биһи этэн аһарар курдук холобура биһиги бааһыналарбыт 104 тыһыынча гектар иэннээх хир билигин Росреестр биһэ баар эбит диир буоллаҕына ити иэнин барын чопчулаан холобура бу сүөһү мэччиэр сирдэрин оттуур да сирдэрбитин барытын учуоттуохтаахпыт. Холобура билигин ити соглашение түһүүтүгэр Ити маарын Василий Петрович этэн аһарбытын курдук постановление тахыахтаах, 345-тээх. Ол онно ити маарын этэн аһарбыт курдук хас биирдии ити маарын Ермолай Скрябин эмиэ ыйтан аһарбыта дии. Онно буоллаҕына хас биирдии ото кэтиир-маныыр үлэ, үлэни кэтиир-маныыр сүрдээх элбэх манна то кэтэбил манабыл буолуоҕа. Олору биһи бэйэбит тыа хаһаайыстыбатын министерствотын иһинэн сөптөөх чуолаан специалистэр, араас таһымнаах специалистэр хонтуруоллаан олоруохтара. Биһи холобура иһин биир хайда балаһыанньаҕа бу кэлбит үбү тимааны тэнэ арыллыбын курдук сөптөөхтүк туһанан оҥорон таһаарар продукцияны элбэтиэх. Бырабыыталыстыба бирикэһэ тахса да урааҕа. Ото бу билигин бэлэмнэнэ сылдьар бу күннэргэ. Онон оттон биһи тыа хаһаайыстыбатын министерствота иһин биир хайдах да балаһыанньаҕа түргэтэтэн билигин бу стат дааннай биир чыылаҕа тохсунньу биир чыылатыгар биһиргэммитин кэннэ үлэ ыытылла турар. Аҕа быраһынтан кэллэриттэн. Оттон ити э хаччы хойутаан кэлэр диэн ыам ыйыгар кэлбэккэ ордо. Аха. Ити чааһыгар буллаҕына быйыл оттон арый атын үлэ ыытыллыаҕа диэн оттон эрэннэриэхпин баҕарабын. Тоҕо этэргин тэтий бэйэҕэ көрөргө курдук билигин тыа хаһаайыстыбатын иһинэн, министерство иһинэн, бу түмэн депутаттара уопсайынан тыа иһигэр билигин атын хамсаныылар тахыахтара. Онон үүт хаччытын чааһыгар эмиэ хамсаныылар барыахтара диэн. Эрэннэрэбин. Ото хойутаабат диэн этэҕин. Это боростуойдук эттэххэ оннук. Оннук а. Никита Викторович эйиэхэ вопрос биэрбитэ дии. Нэһилиэктэргэ быраҕын да эбэтэр. Отон биһиэхэ кэлэр үп-харчы барыта нэһилиэккэ тиийэр. Барыта тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар дьоҥҥо тиийэр. Ону то ити үүт харчытын хайдах дьаһанаҕытый диэн ыйытар быһыылаах. Единый заготовитель нөҥүө дуу, илтэр быһаччы үүт туттарааччыларга дуу диэн. Ону оттон биһиги итини үөрэтэ сылдьабыт, быһаарса сылдьабыт. Уонна атын даҕаны холобура переработканан дьарыктанар кыахтаах хаһаайыстыбалар баар буолар түгэннэригэр биһи ону дьаһанар кыахтаахпыт диэхиним. Афанасий Петрович өттө Өлүөхүмэ былыр-былыргыттан сири таҥастааһыҥҥа күстээх үлэни оҥорон кэлэр уус буоллаҕа дии. Билигин даҕаны оттон иннэ сир оҥоһутугар элбэх үлэлэр бараллар. Бу сокуон эһиэхэ хайдах дьайыылаах буолуой уонна иннэ туох бэлэмнэнии бардыный инним хараххара? Ото конкретно бу закон буоллаҕынан сири сири оҥорооһуҥҥа диэн үбүлээһин онно туох диэн этиэххин баар Холур 10 иһир киирбэт да? Ох, кининна бурдукка диэн холур хаччы көрүллэр. 1 гектарга бурдукка. Соответственно, норматив быһынан ставка быһынан 13 тыһынча 1 гектарга. Хортуоппуйга олордооһуҥҥа диэн 35 тыһынча 1 гектарыгар. Уонна оҕуруот аһыгар була чурдун 5 тыһынча. Субвенция. Субвенция быһытынан кэлэр. Соответственно, биһиги Төлөх малуһа этиргыллы хирдэттинэн онно та хем биир үүт аһа бар буолуохтаах буолла. Ол иһин буллан биһиэтэ сүөһү өттүнэн умнуохпутун наада. А так конкретно сир оҥороһуҥҥа диэн это манна отдельно металлбус программалар бааллар. Культурно-технические работы диэн бар. Онно биир этиргыллаһаамай үлэлиир баттах олор бэйэтин көрдөрбүт программа под программа развития кормопроизводства диэн бар. Ити буоллаҕына именно биле хиилэ сенаж оҥорорго диэн хири оҥорооһуҥҥа хири көбүтээһиҥҥэ диэн иннэ программа эмиэ туспа баар. Эн реклама кэмиэрэппитин дуу, билигин эттиҥ дуу, сүүс эфиргэ эттиҥ дуу, 104 баһанаттан билин биэһин баһанатын биһи туһанан олорор диэбитин дии. Реклама кэмигэр. Э, ол иһин этэн кэбиэххэ чаус билин республикаҕа 104 баһана барыттан. Аха, биһиги республикабытыгар билигин оттон официально диэххэ 104 тыһыынча гектар иэннээх бааһына баар диэн бэлиэтэнэр. Ону таһынан биһиэхэ 719 тыһыынча гектар иэннээх оттуур ходуһа бар. Ону таһынан 795 тыһыынча гектар сүөһү сылгы мэччирэҥ, тоҕусайынан мэччирэҥ иэн баар диэн бэлиэтэнэр. Бу холобура 104 тыһыынча гектар иэннээх сирбититтэн күн бүгүн 5 тыһыынча гектар кэриҥэ сир биһиэхэ туттуллар. Аҥарыттын. Аһаа, аҥарын кыайбат диэн бэлиэтиэххэ. Оттон аҥарын кыайбат диэн бэлиэтиибитэ. Ол иһиттэн була биһиэхэ туораахтаах культура 11 тыһыынча гектар ыыллар. Ону таһынан ото бу Афанасий Петрович эппитин курдук кэнники кэмҥэ 2017 сыллаахтан подпрограмма кормопроизводство биһиэхэ Саха сиригэр үлэлээн кэллэ. Көдьүүһүн көрдөрдө диэн бэлиэтиэхпин баарым. Ол иһин билигин кормовой ыһыыларбыт 30 тыһыынча гектар иэннээх эргэ таҕыстылар. Ол гынан баран биһи онон эрэ хааччахтаммаппыт. Ол иһиттэн холобура 30 тыһыынча гектар иэннээх эртэн 15 тыһыынча гектар иэннээх эрэ биир сыллаах от. Онтон 15 тыһыынча гектар иэннээх эрэ элбэх ыллаах от буолар э. Ону таһынан биһиэхэ бу ити биэһинчэ тыһыынча гектар иэннээх эрбититтэн 6 тыһыынчата таха гектар иэннээх эрэ хортуоппуй ыһыыта буолар уонна тыһыынчата таха гектар оҕуруот аһа буолар. Онтон Ил Дархан сорук туруорар, 70 тыһыынча гектар иэҥҥэ билигин таһаарбыт. Ил Дархан биһиэхэ 2 тыһыынча 30 сылга диэн сорук туруорар. Дьон Никита Викторовичка уонна биһиги улууспут аҕа баһылыктарыгар тыа хаһаайыстыбатын управлениетыгар, тыа хаһаайыстыбатын министерствота атырдьах ыйыгар илии баттааһыннаах Артем Александрович биһи министрбит илии баттааһыннаах сорук баран турар. Хас биирдии димаанын этэн аһарбытын курдук холобура туорахтаах да культураҕа, оҕуруот таһыгар, хортуоппуй да өттүгэр уонна кормовой да культураҕа 2 тыһыынча 30 сылга холобура боростуойдук эттэххэ 500 тыһыынча гектар иэннээх ирдээх булахана 2 тыһыынча 30 сылга улаатайан 705 тыһыынча гектарга таһаараҕын диэн дьэ сорук биэрэбит биһиги. Ол иһин буоллаҕына бу холобура биэһин тыһыынча курдук гектар курдук иһирбититтэн биһи 70 тыһыынча гектарга таххарбытыгар хас биирдии улуус болҕомтотун ууран сири кытта үлэлэһиэн наада. Вот билигин үлэлэһиэн наада улла дии. Онно хебелемҥит тулустар. Оттон баҕалаахпыт. Уонна бу сыллар тухары кормопроизводство программатынан эбэн кэллибит. Уонна биһи турусуубут диэн бу аҕыйах сылга сир оҥоруутугар кормопроизводство программатынан үбүлээһин көрүллүбэт буола сылдьыбыта. Техникаҕа уонна ти туохха диэн күрүөҕэ ин диэн эрэ баар буола сылдьыбыта. Ну ти туруорсаммыт эһилгиттэн баар буолуо диэн биһиэхэ эрэннэрэллэр. Онтугата Эмиэ бу инвест киэнин курдук тиксиитэ ордук үчүгэй буолар. Чопчу бу программанан итинник үбүлээһини көрүллэр булаана. Биһиэхэ була били федеральнайынан кытыыр көрүллэр, ол иһин булаана бу сир ыһыытыгар онно сир оҥоруутугар хаччытын көрдөрбөппүт диэннэр хуох буола сылдьыбыта. Сөбдьэрэ көрөөччү бар, эфиргэ таһарыбыт, түргэн хоҕусто хоруйдуохпут, истэбит үтүө кэһэнэн. Алло, дорооболоро. Дорообо. Дьэ, боппуруос бу манна элбэх. Холобура, ити Усукааҕа кэлэр хачча. Бу манна тугунан нэһилиэккэ кэлэригэр хайдах кэлэрий? Холобура, тыа хаһаайыстыбатыгар кэлэр дуу, эбэтэр эмиэ туохха кэлэр дуу, администрация кэлэр дуу? Холобура, администрация кэлэр буоллаҕына, администрация эмиэ албынныан сөп. Холобура, бу кулууп холобура администрация иһинэн баар дии. Онтугуйа буоллаҕына холобура олбуор туттаран баран администрация хаччы төлүөхтээх этэ, онтугуйа буоллаҕына төлөөбөххө хатта. Төлөөбөххө билигин ол биир солбуйааччы баһылыга ылан ханна эрэ кэбиспит курдук кэпсииллэр уонна буоллаҕына ол хаччы билигин ханна барбыта биллибэт. Оннук эмиэ туох буолан хаалыа диэммин эрэбин ити. Ол иһин усухаа туга буоллаҕына быһаччы кэлэн бу маннык туохха бу тыа хаһаайыстыбатын үлэһитигэр кэлэн түстэҕинэ тыа хаһаайыстыбатын үлэһитэ бэйэтэ үлэһиттэргэ тыырар буоллаҕына оччоҕуна эрэ быһаччы кэлиэн сөп. Онтон администрациянан эргийэ була итинник балаһыанньа буолаалы. Аны буоллаҕына холобура бу эти үүтү переработка собуота оҥоһуллубат буоллаҕына хэптэ. Син биир туһата суох сөптө. Чө үүт киэнэ бу манна кыра быыкаайык ити сепараторнай пууҥҥа эрийиэхтэрин сөп. Онтон эт киэнэ буоллаҕына ханна даҕаны батар сир оһо, маҕаһыына оһо уонна буоллаҕына ол дьэ 10% да хааччынан олоробут дии айдаан баа буолуохтара. Оттон бурдукка буоллаҕына, бурдугу буоллаҕына тыһыынчаҕа сүүс тыһыынча тыһы сыллаахха саха сирэ барыта эптэ. Почти 100% бэйэтин бэйэтэ хааччынан олорбута. Билигин буоллаҕына ити баар уоҕа ол 45 сыллаахха уотурба оҥорбуттарын онтукайдарын дьэ өҥнөнүү түүлэнии баҕа биһи дьэ тугу сир оҥоһуутун көрдүбүт кремень үүннэритин итини уопсайынан переработка собуотун үс сиргэ оҥорор туһунан токуйдуохтарын наада Ньурбаҕа уонна Покровскайга уонна бу Бэстээххэ оччоҕуна ити саха эрэ бэйэтин бэйэтэ хааччынар буолуоҕа. Егор Егорович, махтанабыт эрэйин кэлбиккэр. Манна түргэн хоҕустук хоруйдатылыаххара ити бастакы холобура нэһилиэккэ тыа хаһаайыстыбатын специалиһэр кэлэр дуу диэн. Бүгүн үһүстээн баһарын эрэбит. Улуус улуус бир улууска берилибите же полномочия хим бир улуус тыа хаһаайыстыбатын министерствотын соглашение түһэрсэр. Соответственно, ити хаччы буоллаҕынан улууска гантер буолар улуус дьаһалтатыгар. Онтон тыа хаһаайыстыбатын управлениета биһиги буоллаҕынан бэрээдэк ылынаммыт трыгыллы Сельхозтоваропроизводительга тиэрдэр. Тиксэрэбит. Аны буоллаҕынан ити этэр дебат тохулур онно. Аһылык нөҥүө буолбакка эн тугунан тиэрдэҕин? Тыа хаһаайыстыбатын специалиһин. Нэһилиэк дьаһалтатын нөҥүө ити хаччы хамсаабат. Ону этэр быһалаах. Нэһилиэк дьаһалтатын нөҥүө хамсаабат. Чайчайтарын курдук холобур клуб күрүөтүн тутуутугар барбат. Уонна ити бары эмиэ этэн аарбытын иһин бир контрол кытаанах буолуоҕа. Соответственно, биһиги туох бар кэлбит хаччыбыт иһин бир индикатордаах буолар, ону биһиги толорор тустаах буолар. Вот да, соответственно, бартан но анаммыт иригэ барыктаах. Вот эти переработка туһунан ханаатыгар туох аналаах? Производство объекттарын эбиэххэ диэн тон хөпкө И производство объекттарын инвестбюджекка олордоммут бу республика өттүттэн инне улахан вложение уруокка наада. Бу Минсельхоз эрэ иһиттэн диэн буолбакка, Минсельхоз уопсайынан биһиэхэ штаб курдук буолуохтаах халайар уонна бу инвест Минстрой да өттүнэн дуу хаҥа программалары киллэриэххэ наада. Биһи производственнай мощностьтаах эрэ буоллахпытына улуус үлэлиир кыахтаах буолар, нэһилиэктэр үлэлиир кыахтаах. Онно ити Егор Егорович сөпкө эттэ. Онон производственнай объекттар тутууларыгар биһи Ити өттүгэр күүскэ бу Ил Түмэн өттүттэн, правительство өттүттэн күүскэ үлэлэһэммит, хаччы көрөммүт эбии тутуохпутун наада. Бу Минсельхоз эрэ бюджетыттан буолбакка эрэ. Ол иһин тыа хаһаайыстыбатын министерствота холобура ити инвестиционнай хайысхаҕа үбүлээһин бу 2025 сылтан көрүллэр буолла диэтэ. Уонна чопчу оройуоҥҥа кэлэр. Ол онно Наһаа аһары күүстээх хааччаҕы оҥорумуон наада. Холобура, ити производство өттүгэр, масасыахтар тутууларын өттүгэр, переработка өттүгэр эмиэ көҥүллээтэр. Оччоҕо булаана биһи ханнык приоритет баарынан, ону эмиэ дьаһаныахпытын сөп дии саныыбын. Ити сыыйа Егор Егорович ыйытыытыттан даҕаны уонна бу хоруйдартан даҕаны биһиги дойду президенин туһаайын этиитигэр бу бэйэбит оҥорон таһаар бородууксуйабыт биһиэнэ ситиһиилэр бааллар диэн биһиги дойду үрдүнэн эти эппитинэн хааччыы 100% туолан турар. Ол гынан баран биһи республика 28% тиэрдэтэн аһарбыккытти балты 28% ити соругу ситэрбитигэр биһиги хайдах үлэлиэхпитий? Бу сокуон итиннэ хайда дьайыылаах буолуоҕай? Итиннэ мин этэбин да. Итин иннэ бары үлэлиэхпитин наада. Билигин то приоритет диэн оҥордубут бу то бу бүгүҥҥү дьалҕааннаах кэмҥэ тон элбэх тон сыыһалары да көрдүбүт ити үрүҥү үрүҥ хараны хара диэн этэр буоллахха билигин биһи приоритет оҥордубут ол аата биһи бу манна бу министерство культурыттан хагалаан хеп үөрэх министерствотыгар бары бииргэ үлэлиэхпитин наада муниципалитеттар нэһилиэктэр детсадтан хагалаан боҕолору биһи аһыыр аспытын оҥорон бэйэбит дойдубут хаһаайыттарын иитэн таһаараммыт оннук бары биир кэлим буолан үлэлээтэхпитинэ Оттон тутуу үлэлиир буолбатах агроскуолалар бааллар Бааллар гынан баран Культура министерствотыгар клубтар бааллар. Ситимнэн биэриэххэ наада. Ситимнэн биэриэххэ наада, хилимнэн биэриэххэ наада. Оннуттан то боростуойдук эттэххинэ ити этэ үүн производство үлэлии сылдьар киһи буолар. Ну кадр тиийбэт дэриэбинэттэн то бу 30 эрэ бырыһыан хаалла. Ну мен ити бу көрөөччүлэр убайдарбыт этэллэр үрүҥү үрүҥ харана хара диир кэм кэллэ диэн онто бу тоҕуону сыларга хайдах этэ эн оҕолоргун туох диэн үөрэтэтин куоракка баран үлэһит буол хаалгыс. Кутуругун эрийэ дьэҥ. Биһи ол политика түмүгэр бүгүҥҥү күҥҥэ биһи бэйэбит хааччыныыбыт быстар мөлтөх туохха кэллэ. Ол иһин бу Ил Дархан сөптөөх указ, стратегическай указ баттаан билин 30 сылгылы бу маны бары бииргэ үлэлээммит, сомоҕолоһоммут бары уларытыах тустаахпыт. Ону бүгүн ити агрошколалары кытта көрүстүбүт. Онон бу 96 агрошкола бар. Ону АГАТУну кытта бары бииргэ үлэлээннэр эмиэ оҕолору бэлэмнээһиҥҥэ күүстээх эмиэ политика тостуулар иэнэр диэн эбэн этиэххэ наада. Достойный кадры пока. Итиннэ холобура эн проектаахын ди мегаполис диэн тыды. Микрополис. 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 Ол тыа иһигэр Микрополис диэн сүрүн сыала хоруга диэн балаана туох диэн этэ. Тыа иһигэр куорат эйгэтин бар гыны диэн. Тоҕо бу Ээ, төттөрүтүн диэн. Очо тыа иһирин Хо тыа иһигэр олорон эрэ куорат курдук толору хааччыллыылаах боларын ону ситиһэтээппит өйдөбүлэ. Оттон холобура бу эн бэйэҥ улуускар бу бэттэх куорат эҥэр сытар ити Хаҥалас улууһу Мэҥэ Хаҥалаһы Намыҥ Ырыҥгын төгүрүк остуол оҥорбутуҥ дии. Бу тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар уонна оттон Дьокуускай куората биһиги хааччыахтаахпыт диэн. Ол онно көстүбүтэ биһиги хааччыар кыах баар, гынан баһын бир харгыстар бааллар диэн. Ити холобутинник бэйэбитин хааччынар кыахпыт төһө улаатыаҕай? Ити харгыстар төһө аҕыйахтарый? Бу сокуоҥҥа уларыйыынан чопчу оройуоннарга тиксии улаатар дии саныыбын. Мислюхоз урукку кэмнэргэ холобура ити кыра даҕаны канибазалар конкурстарын бэйэтэ ыыта олорбут буоллаҕына, ол түмүгэр былаана тиксэр дуу, тиксибэт дуу диэн отой биллибэт этэ. Онтон бу чопчу иһин биир сыл аайы бачча-хаччы кэлэр эһиги оройуоҥҥутугар диэн бу сокуонунан быһаарыы таҕыста. Онон буоллаҕына биһиги бу схемабыт сельхозпроизводство схематынан бу хаһаайыстыбалар маннык дьаһанаҕыт диэн ити бу нэһилиэктэр маннык дьаһанаҕыт диэн уже үлэни ыытыахпытын сөп буолар. Онон булгуччу биһиэхэ иһин биир үппүк хаччыбыт кэлэр биһи былааннаныахпытын сөп диэн эрэбил үөскүүр. Оччотугар былаана эрэбил үөскээтэҕинэ мин санаабар дьоннорбут үллиэхтэрэ, сүөһүнү сылгыны элбэтиэхтэрэ. Билигин наһаа түргэнник ыйытыыларга хордуллуохха сөп. Ол иннинэ сүөһү ахсаана аҕыйыы турар кэмигэр бу сокуон ол ахсаана аҕыйыыны тохтотуо дуо? Те бу Ону сыллаан хоруктаан бу бэрилиннэ диэххэ бу холобура чахчы аччааһын баар. Бу чааһын өттүгэр үксүн аччыы турар. Онтон тэриллэр хаһаайыстыбаларга улаатыы баар. Уонна тэриллэр хаһаайыстыбалар ыамнарын үрдэппиттэр эмиэ бэлиэтэнэн көстөр күн бүгүн. Онтон бу биллэн турар аччыы турара биллэр бу ыччат тиийбэт, кадр тиийбэт. Онтон бу холобура ыччакка үлэлээтэххэ, хамнаатахха билигин үчүгэй баайдык блогердарбыт да бааллар, ааҕан таһаараллар дии. Күҥҥэ, ыйга төһө хаччыны оҥороллоро. Ыччат хаччыны көрдөҕүнэ мин санаабар барыга Бизнес быһыытынан бардаҕына. Бизнес быһыытынан бардаҕына. Ол иһин ити саҥа саҕахтара арыйан иһэр уонна ыччат тыһыгар төннөр кэмэ чугаһаан эрэр. А то оны ичи көрөөччүлэр дэтэлэрин курдук переработка бар буоллаҕына, производство бар буоллаҕына, ол аты иһин биир оттон. Ол ата хаччы бар буолар, ол хаччы бар буолар тахсар диэн дии. Чэ, бу басаапка киирбит ыйытыылар хойдулыхайын эрэ. Нэһилиэк тэринилээх хаһайыстыбата суох сылгыга, онон төбө харчытын ылбат дии сүбэлээн эрэ хайдах ылабыт диэн. Кооператив тэринэт. Кооператив бар буолуохтаах. Эбэтэр биир эмит ИП буолуон наада. Оччотугар оннук тахар кыахтаах. Саҥа саҕалыыр дьоҥҥо туох көмө оҥоһулларый? Ыллым да хаһаайыстыбатын тэринним да судаарыстыба өйүүр дуо диэн. Билигин ити бу Василий Петрович этэн аһарбытын курдук билигин тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин иһинэн агростартап диэн улахан бырайыак үлэлээн кэллэ. Онон оттон сөптөөхтүк дьаһанан бу бырайыакка кыттыбыт хаһаайыстыбалар оттон атахтарыгар турбут хаһаайыстыба холобурдара бар. Эдэр саҥа хаҕалааччыга өйөбүл эмиэ конкурс быһыытынан граннарга кирсиин барар буолар. Онно ирдэбиллэрдээх, сирдээх булуктаах, бэйэтэ төбөлөөх, кыра техникалаах була бааллара критерийдэрдээх. Ол эбэтэр туга да суох киһи кэлэмэ бу гран ылар кыаҕа суох эми. Ол аата кини сүөһүлээх, сылгылаах, эбэтэр сирдээх, уоттаах техникалаах буллаҕына баалар үрдүк буолар. Ол көмө баар. Сөп. Хоту улуустарга Верхоянскайга үүт харчыта ынах төбөтүр субсидия быйыл үрдүөҕэ дуу диэн. Тэни уже тыа хаһаайыстыбатын управлениета уонна улуус салалтатыттан депутаттар Миэстэтигэр. Миэстэтигэр баар. Сөп. Сылгы төбөтүгэр субсидияҕа ИП самозанятыйынан киирсиэххэ сөп дуо? Самозанятый киирбэт. Татинне арахсаллар де. ИП точно киирсэр кыахтаах. Ити киирэр. Ити болан ИП самозанятый диэн бар, оны просто самозанятый диэн бар. ИП самозанятый диэн билип туох буолар. Вот просто ИП на НПД диэн налог на добавляет профессиональный доход. Соответственно, кини киирсэр кыахтаах диэн быһарбыттар. ИП буолла диэн бир кини. Эдэр дьон тыаҕа суох алтуончалаах дьон иппэт буоллаҕына туох программалаҕыт? Үүт тутар дэриэбинэ аайы суох онно тугу этэҕит диэбиттэр. Онно буолан маннык диэн чопчулаан этиэхпин баарым. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин иһинэн билигин достойные кадры АПК диэн улахан бырайыак оҥоһулунна. Онон холобура ити тыа хаһаайыстыбатын анал үөрэхтээһини орто да үөрэҕэ, үрдүк да үөрэҕи бүтэрбит оҕолор единовременный земской доктор курдук выплаталар буолуохтара. Ол хаччытын үбүн өтө бу Тихон Николаевичтаах онуттан биһиги депутаттарбыт даҕаны күүскэ үлэлэһэ сылдьаллар. Биһи тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин бу бырайыагы оҥордубут. Холобура биир выплата биир оҕоҕо дуогабар түһэрсэн бардаҕына 3 миллион 104 тыһыынча кээмэйдээх буолуон буолуо диэн сабаҕалыыбыт. Ону таһынан хоту улуустарга үлэлии барар була үс аҥар мөлүйүөн, оннуттан 2030 сылга индексацияланар диэн манна бааннары кытта биһи тыа хаһаайыстыба министиэристибэтэ үлэлэһэр. Ону таһынан повышение квалификации, ИЖС тупсарыыта. Ото она стипендия, иди били үөрэх Ол стипендия билигин единовременный выплатаға кубулуяр турар. Өссө киитини тэмиэмэрэ сир дулга астарааһыныгар туох көмө бары киһиэхэ дип, чааһынай киһиэхэ дип. Чааһынай киһиэхэ оһох. Чааһынай киһиэхэ Чааһынай киһиэхэ оһох кытамман тэриллэр хаһаайыстыба кытыыр гымыр программата диэн биһиэхэ тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтинэн төлөлүүр. Онон ити улуустарга төлөлөөн сөптөөх бириэмэтин хайаапка биэрдэххитинэ манна үлэ барар. Манна бу эми хүтэрин кэбистимсэ маннык диэн ыйытыы бар этэ. 35 тыһыынча эрдэҕинэ биир сүөһүлэр сүтэн хаалбыт. Ону иккитинчи хүрбэккэ сыллаахха хаччыларын төлөөбөккүт диэн баран хүрбэт түөрт сылга төлүүгүт диэбиттэр. Итини баарын биэрэбиттэр. Ити били бирке түмүгүнэн ити таккыбыт буолан кини сүөһүтүн хүндэрбит буоллаҕына кини заявление өлүөхтээтэ полицияҕа. Бу чахчы мен буруйбунан буолбакка сүөһүм үттэ диэн оччоҕуна кини дакаастаан эбэтэ. Холобура инньэ соглашение форс-мажор диэн бар. Киһи буруйун буруйунан буолбакка киһи дьайыыта оһох сүтүк буоллаҕына ол аата кини ветеринарнай справка баар буолуохтаах. Чаҕылҕан өлөрбүт баһаргы барбыт ууга барбыт ол акт бар буоллаҕына кини хаччытын төлөбүт. Сүппүт өлүгүн булбатах буоллаҕына кини полициянан көрдөрдөҕүнэ дакаастаан сөп курдук буолар. Сөп чоҕунуту түмүккэ билигин биир мүнүүтэ хаалла баары уһуоҕа. Хаамай сүрүнү биирдии тылынан тихара чаманы күн эргииринэн Тихон Николаевич хайдах Бары бары түмсүүлээх буолахайын, бииргэ үлэлиэхэйин, бу политикабытын то хүрүннүүр хайысхатын то буллубут, уонна үлэлиэхэйин. Саҥа сокуон хайда булуой? Аха, саҥа сокуон оттон биһиги тыыбыт хаһаайыстыбатынан дьарыктанар хаһаайыстыбаларга даҕаны уонна биһиги улуустарбытыгар сөптөөхтүк тыырыллан тыыбыт сирэ сайыннын диэн баҕа санаабын этиэхпин баҕарабын. Эрэ Өлүөхүмэ дьон эргэтэ хаҥа окуону төһө күүтэҕит? А тоже кэллэ буолла дии. Этэргэлэ баҕайах күннэн иккитэн чэһирбүө сыл буолар. Онон ото бары күүскэ түмсэн, тыа министерствота буоллун, улуустар буоллун, күүскэ үллэхпитин наада диэх. Уларыйыылары сөпкө этэринэн эдэртэн эйэтин аҕаһастаахтан сүбэтин ламыттан сиэттэһимит сайдыыга баран иһиэххэ диэн этиэхпин баар. Никита Викторович. Тыктабылаах Аха олохтоохторо кэлэн иһэр саҥа дьылынан Харгылаах 2 сүүс сыл саҥа дьыл саҥа сокуоннаах үптээх хачылаах буоллун. Ситиһиилээх буоллун. Сөп. Бу биллэн турар хаҥа хокуон барыта саҥалыы тыыҥа уонна тон барыта хайдыыга ананар. Онон бу этиллибитэ кырдьык хайан да туоларыгар баҕарабыт. Болҕойон көрбүкүтүгэр махтанабыт, доҕоттор. Көрсүөххэ диэри.